6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Жаңа әлем, жаңа адамдар. Жаңа достар менен жарық аралдар. Менің қасымда әрде жүрген досым бар мойнақ деген. Түсіп кетіп әмір жаңа жерге. Ереже жоқ, тыйым жоқ бұл әлемде. Сиқырлы ғалым тұр жерісінде жүрсе де. Әмір мен мойнақ бірге. Әлемнің Сабақты жақсы оқысаң, компьютерді күнде ойнайсың. Алақай, рахмет. Енді сабағымда жақсы оқимын. Шын айтасың ба? Өтірік айтуға болмайды. Мойнақ, бөлмеден шық. Зырғалын таралындағы барлық бонустарды бұзып алсақ ше? Эй, Мойнақ, мен мета әлемді өзіме бағындырып алам. Қалайсыңдар, достар? Құрметті ойынға қатысушылар, ойын ережесімен таныс болыңыздар. Ойыншылар әуедегі шеңберлерден өтуі керек. Дайынсыздар ма? Дайынмын. Олай болса, бір, екі... Мен мықтымын. Келесі сайыс дәлдік пе? Келесі сайыста допты себетке дәл тастау керек. Ал ендеше, бір, екі... Әмірдің бізден бұрын бастап барлық бонустарды өзіне жинап алғаны қалай? Менімен де ештеңе бөліскен жоқ. Барлығын өзіне алды. Әмір сендерге бонусты жинап бөліскісі келген. Мойнақ, мен бәріне мықтымын. Неге бонустарымды оларға бөліп беруім керек? Бұл әділет сөздік. Сен олардан кешірім сұрап, бонустарын қайтарып бер. Мойнақ, бұл менің жеңісім. Сондықтан ештеңе де қайтармаймын. Олар сенің достарың. Бұның бәрін өзім жинадым. Ешкімге ештеңе бермеймін. Әмір өте мақтаншақ екен. Енді онымен дос болмайым. Кеше мені домалатып, әбден ағырымды шығарды. Ол жай ғана бәрі өзің ғана жақсы көрген қалай. Әйтпесе ол жақсы бала. Ой, қош, оның бұзықтығы өте көп. Қазір көресіңдер, өзі сендерден кешірім сұрайды. Сосын бонустарды қайтарады. Достар, мен сендерді ақ бөлмеге уақытша жасырамын. Әмір осында келсе де сендерді көрмейді.
Ол бонустарды қайтаратын болса, сендер бонусты қайтарған жерден пайда боласыңдар. Мыналар зырғалентке келмей ме екен? Кім бар? Қайда кетіп қалдыңдар? Менен тығылып жасырынбақ ойнап жүрсіңдер ме? Қазір тентек сені бірінші табамын. Айламен алған бонустарыңды қайтармасаң, виртуалды әлемде жалғыз өзің жүресің. Қап, қырсық. Енді не істеймін? Сәлем, әмір. Сені көргеніме қуаныштамын. Мен де қуаныштымын. Міне қызық. Бүгінгі күнің қалай өтті? Қазақта ойын ойнасақ қалай қарайсың? Жинама, жинасаң тастамашы өтінемін. Қиналып кеттім ғой. Ол бонустарды қайтарады деп едің ғой, мойнақ. Қайтарады, тек күту керек. Күту әлемдегі ең қиын әрі ұнамайтын нәрсе. Аристотельдің ғылымында... Ай, сөйлемеші! Жарайды. Мен айттым ғой сендерге! Кешіріңдерші, мен енді олай істемеймін. Әмір! Сенің жақсы бала екеніңді білеміз. Тек өзімшіл болма, жарай ма? Әмір, үйге қайтамыз ба?